esa marieta njenguru kwa mheshimiwa James Irera Mwapi aingiboire gaiga enchoro Basimba Ward nande esegango yane yogotaka kuboria gero ky'obukunge Kenya Riwari Masaba omwaka wa 2027 nonde ime lero narangeria abantu nabo barenge bwonega egeti kwanya Riwari Masaba bonsi chiwoti isano chionsi kuruga esusu obwate June obwate Kiamukama ogamenya masibi okorera masibi bonsi nabo barenga iga igangene n'abarangeri n'eria kubaboria ng'a abantu baminto mwanjire nsoke nande mumbwatesie tusabe chikureji nde toganda uchimoturi nde togambo kogambia wanya Riwari Masaba yare kinyara yarenge gangene okubarangeri bambwatesi igende kana ngeri mbacha nande bache sogonge bambwatesiri twakorire buya nande tawatanya sayenga mbiyama egoro nyatari nyasaye kanga gende kengere tunaga karte kiara kiarenge peaceful odite yogo seronde twese twakorire buya nyasaye nombi egangende neria ng'a mbuya kubabeka amo korete oro inclusive eri naboro bonyara ko bwatera namo egaro bwambi tari njengo chora nyasaye gochora n'umugambi agochora gweteresa abantu baye eri nitusabirane nandi bansabire bisio ng'a yegoika engaki eyo nyasaye kuno chingoro chiabo nabo bang'anjere n'umugambi yari Riwari Masaba tutari kuri chikura ndege ku tutari kuri chikuba noko boweka mosi okomosi erinde abantu bonse nabaro benjoyi isobugambi bakora ogochi andi ntageta kotebia abantu baminto bonse piece babeta yari Riwari Masaba engima usiye engima Kenya engima nga ekura nerera tokonya ekura nerera tobugambi buri butakire ekura etakiri ayabona yakwaro omuntu omobe esense egere kure ina togotumia ochenje obugambi buri butari obuya kuna Riwari Masaba twaro obugambi esande bosare getobobe nonya representation yani yo ya parliament gochimutu asande etayo obuya igo nono uja kotegera abantu be constituency ngana abantu bagutumba ja kotegera constituency ro mukungo manyana bwana kode chinza na irete chinza korari chikura na inda irete chinza barangiria bagaka bangina abana bonse baisaranze ababori ngibuta getemba korari ingina akorire ngaitoko ganda gochi ari bugambo ko bubi amba liwa kugambirwa begokia barangando cyo mugambi tunakorera natutambwe igendo kenda takoteba igendo ekogara igange yane yacha buyega neki one yari Riwari Masaba nibwo ategeka nga pasa fund ekwewa up to 145 million and above kigo soze CDF kibeze kigera kikobagwo nkirikobagwo biya nande njengo tabayiga beze kiritari kibeze kigo takirizo omuntu iziko ekiwena utakirisa abantu bakanya Riwari Masaba gara kiko kiruwerere uri Riwari Masaba one kikora kipara nyikiro kingurwe two abana bakanirwe school fees bali batari kwenyara na bintu binde cyokora none school naho chikwaje school chi police station ne bintu binde ibyo wale facilities kiri kitakire esaba Riwari Masaba nyara ku enjoye obugambi bachorire yakiri binde ibyo mbirakoraka egekora nje nguzite ngana nje tigante nene egora ninga njita abantu ano bagarata ngasoma erinde nje bwatirire kuchimutwa mpakonye egekora twasoma tuguna community egekora ngakiito ndikara twala gosoma iboko gwakwa nosi na muiburi onde bwense ujaro manene eskuru oko baka eskuru na muiburi onde bwense konyora sikuti chiti eskuru fees yaro jango muiburi na bana kubwe siringi beri zato inya cheisana efisi wakanero mwande eskuru mwazo yaro matukaita ibinde limbiya so gento nyina ko basaba ngeri nga uko umechando yane neri nga kisiti ya bwana terwe bese chito erwe besa yagache skuru na bono chia siti chianzire n'abana bakurunga pre school chinasari school ngosoka sana kana ngoja lya bigutu isina somete ni school yoro ni class kera kama kera biki amaraba ubwatira netige bati bakaroshi yo kwenda takwa gajobi abana baitu basome byo kurunze batire uji bara bacha kwa doctor batire uji bacha kwa chikorogasi iyo ngo basabanga twachire sawa ndo ngababo ndi nyoro ese baba tanga libaga akorete contract jikulia contract karibu bazi
contract kale gose mbogera eje bakaije koroshi school inge gorder kuburi abagachi bari gari se constituency obatente que temo agache wole obakane gitu kisiku osebiji basini chikwa gache class kedu usiaga tibira sibere bibago biba singinge jonsi kikara ngento ke naone simiti ngega ngo jibo yesi biti koru soti iga masimbe sinde chiadi wenjiroro ngintari ko chora chiadi wen ebere isatonye abaro banyole basinya CTF egara bali within yali bali masa price simiti echo bakole ende skuru akara yaga igo tigato bwatira ni sama gendera yago chaga tali ntuto bwana takonya magendera ito jiziko lakini magendera ito atigara ralia yali bali masa Mheshimiwa chama njende chama ya Jubilee nomination ya Jubilee njirako just in case etokenga atonyole tikiti ya Jubilee mkiora kwa next onya ya koliru se kene no maem na wangu ajira no yombo okay no more ande na wangu moko egara nyinu muntu wa morem lakini bikoru njirende iga na wangu swana ande nata independent party tomyo kanu wichi muntu wa kete abantu bakara ngendo ke bamuyebo lakini nje Jubilee angana tako sindiyo mo president itu matiang erengo support ande ngotanga nya saa inzo wanchanga na rokoba abe akonya wa Kenya bonse tadi acho akonya wa uzibo akonya wa Kenya bonse ekara kara skisi town wa Kenya bonse momenye to kara keroka wa Kenya bonse bakara tak momenye to na agenda bakara muito na agenda muito kusikisi na agenda keraze yonsi inke abakonya equally na resources distributed isenjere ndo ono inga kichikura chigo abantu baminto mbarwana mbaitana wanjane bakore ibintu bikore bitakire ekaro utakiro yonde amabe amabango jawa konyorare uzinyunga cyukurwo takiro yomino igintu kiryo tagete agokorera ene bodata bakore ubiyesore aye makore rubi nande egena abantu bonse abantu bonse nande banje bonse abake chenisi yito n'abana baito kero gukwana ngabaka n'abaito abangina n'abaito iyo tubatalire bujeiga tubaresa magisa manga ekura tiri kuri gune chinguru era ari gune chinguru ekare gusaliwa ayo roje ngatakala diki abantu bakokora bambari bakoraki lakini kero muntu kagandete buye ngamangana yo kurama anchana uwanjani baba wanene yali bali basaba yitu na turanyagaje ewa omonene isomo